Gaki tokong'aina nokora ki? Ogaete narora buna onde chare okomegera ey'amaiso ekero twarenge epractical ya science, nabarora. Aye kwarora ebinto biao. Ondicho ne classmate yane nothing more. Igo naki ang'era rirube eri? Kati, rirube. Sangapi akoa? Kemunto omachani osome rirube ntokoigwana pi ng'a ka. Kare omosani oo tinkogosomera, there is no problem. Ntokoigwana pi ng'a rirube eri. Ngosomera. Gaki, ati ondicho nomosani one pi. Aye torore mambia, baba ominto narwate, tiga ng'ende mochie komorora. Nimanyete nerirube rigokomiokia gochika but Kerubo please remember you are a Christian and a role model to most girls in our village. Tokora egento kerageche Nyasaye gose eki keragere ndorekane omobe korwa omosani one. Eh? Bye. Oinyore gokora omwaki ao. Inki okagere toberete omosani one? Bwairire baba? Kwanyure erongori? Tindi nguru gaki mochokoro one. Chingaki chiane chiaerire, chiakire ng'ina ntimoke. Nyaokwana igo, ankomokonya ngocha are mambia akogorere eriogo. Eriogo erio abasongo ndiri gonkonya. Ngaki chiane chiarire. Okwana nomorisia, agokore ase iga tosabe nere. Kerubo omochokoro one, omwana one omuya pi. Gwatemire ase okonyara, rende bono mbera yandangeire. Baba ntokwana intwe buna nabanto kogingera abana bane, totaeti naende korora abachokoro bao. Aragoba ngakorota, kwanyorire chibarongo. Oyomo tokamoruka gechurubeti, oyonde gecheng'enene. Nabeire ingogosabera baba noche obwene. Gete nomanyete naye omwana one mochokoro one ng'anchete kobua bonsi. Omanyete bo. Egento nkere ekemo ntagete onkorere. Ngokorera kende gionsi. Toba omwango goita kende gionsi tomanyeti nki. Kende nkeria orantebie ngokorere tingokora. Omwana ore omuya pi, nibwanchete amasomo, ndagokora omokia oyio oyio. Naende bwanchete amang'ana ya ekanisa, inche natebete korwa ekanisa ngasibwa, korende nyasaye oyio ogosaba, ogosaba inche ng'abere. Ogotorekana mbono baba. Nyasae one, Nyasae bwe chisukuru chiane, oyo omenyete isugusu ase erioba rigotonga korwa, tari oyo bwa ebitabu. Korende chisokoro chiagochorire, ororeri rwaito naye natigera, toete naende onyegene, naende okore buna nkogotebia. Enyongo nere ere irongo, buna okoboka maambia. Marogoba gokoira, naete kwabeka akandagera gakororo. Ati ase ki? Mono mono akanyama na omosori. Baba mbinto ki ebi ogontebia? Ntegerere ntegerere omwana Ntagete gati. koigwa kende gionsi ogontebia naende. Chisokoro chiagochorire oimoki rimure. Esegi inche goika nde iga, emiaka eye yonsi nakobanyire, amatuko aya yonsi pi nakorendire ekero abana bao bonsi pi bare gotegerera bagagotiga. Igo bono omorogi konya amenyete nere. Naki abana babo bagotigerete iga. Bono chisokoro chiagochorire. Gwateba, buna Nyasae one Nyasae ye risase. Inche Nyasae one Nyasae bw'ebuku, one nachorire. Nyasae chiao chie risase, na ebitono obegete, obegete irongo gakune. Ati omwana one naye nabo kwanyangire. Mama. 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 Mama, something like mama. Mama. Mama, something mama. Baba timbwati esing'uchi baba. Baba tontige baba. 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 Baba tontige baba. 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 Baba, kongoletare riogo baba. Baba. Aki nekemanene nere ontoma nkorangerie. Nyore mogosori ore, ngoetana tore naye. Gose twaikire tiga ngende morangerie. Kerubo, nakoreteire omogeni. Babochi. I'm so sorry. Can I come live with you? Of course. Tata negesirani but I'm sure he'll understand. I'll be there for you.